Psalm 15. Pieśń Dawida. Panie, kto będzie przebywał w Twoim przybytku? Kto będzie mieszkał na Twojej świętej górze? Ten, kto chodzi w niewinności i czyni sprawiedliwość i mówi prawdę w swoim sercu. Kto nie obmawia swoim językiem, nie czyni nic złego swemu bliźniemu, ani nie znieważa swego bliźniego, przed którego oczyma wzgardzony jest bezbożnik, ale szanuje tych, którzy boją się Pana. Kto choć przysięgnie na swoją szkodę, nie zmieni przysięgi. Kto swych pieniędzy nie daje na lichwę i nie przyjmuje darów przeciw niewinnym. Kto tak czyni, nie zachwieje się na wieki. Amen.